Gimana, Bang? Lu bilangin buat lu, jangan bikin malu gue. Siap, Bang. Dengerin semuanya. Jangan sampai bikin malu. Jangan sampai kalah. Jangan bikin malu abang-abang kita. Iya, iya, Bang. Iya. Sebelum kita itu perang sarung, mendingan kita berdoa dulu. Goblok lu, perang sarung nggak baca doa. Dah, langsung aja. Buat keselamatan, Bos. Keselamatan. Udah, sekarang kita yel-yel aja dulu. Ayo sini sini sini. Sini sini sini. Ada apa? Ayo, yang benar, yang benar. Kurcaci! Oh iya, Bos. Oh iya, jadi gini kata si bos. Apa iya. Jadi nih kita nih lawannya bukan orang sembarangan nih. Iya, terus? Lawannya nih Bang Boncel. Tahu kan Bang Boncel? Bang Bocah. Iya, yang kemarin bunuh anak 28 tuh. Oh, yang tuh. Iya. Aduh, jadi gimana nih? Ya elah, takut banget sama bocah. Oh iya, ada bos ya? Lah, iyalah Oh, pasti. iya. Lu juga lu dengerin lu. Jangan sampai kalah. Oh. Musuhnya udah lo kabarin belum? Udah no, lagi nungguin dia. Oh iya. Tenang bos, musuhnya udah dikabarin. Iya, iya. Yuk, ayo, ayo. Dek, mangga. Oi, ayo kita tunggu situ. Ayo. Bang Bocil jangan di sini, di belakang aja. Iya. Ini biar urusan kita. Bang Bocil terima beres aja. Ya, belakang aja, Bang. Ayo, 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 Abang ngapain maju? Oh iya, Bang. Abang beres aja tadi. Ya, gimana nih bos? Kita nggak harus senjata, kita kalah jumlah. Gimana? Ya iya dah bos, ntar kita cari nih. Kang Sarung di mana ya? Yang deket ya? Nah, itu tuh kan sarung tuh. Wih, Kang Sarung tuh. Untung ada. Yuk beli yuk. Yuk, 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 yuk. Itu mana? Oh iya. Wih, Bang, Ya, ya, Bang, berapa nih? Ayo semuanya. udah diginiin semua bang, ready Iya bang. dong. Udah bos, istirahat aja dulu bos. Ya. Temenin, temenin, temenin. Oke, siap. Siap. Ini, yang ini. Ini sarung kue namanya. Kalau kena pukul enak. Apa nih bang? Ini apa nih? Mana mau? Oh. Ini bogem naga. Oh, belum naga. Oh iya. Lucu banget apa ya bang? Cakep ya sarung. Oh, Nah, yang ini apa nih, Bang? Oh, ini bisa ngikutin ya. Ini dulu pecutnya Firaun nih. Firaun. Dia ngomong udah pada ready begini, abang buka terus apa gimana? Iya, oke. Aneh bukannya pas bulan puasa doang. Oh, bulan puasa. Ah, betul banget ya. Nih, mau beli yang mana nih? Yang mana nih? Lihat dulu, Bang. Nih, kalau ini gimana bang efeknya bang? Wah, ini mantep nih. Ayo bang. Ini kalau kena pecut sekali nih, langsung batal puasanya. Batal loh. Nah, Waduh, langsung kacau, batal. kacau. Kacau. Mau yang mana lagi nih? Yang ini nih. Ini. Nah, ini yang ini nih. Ini mantep nih. Oh iya. Pecutnya nih. Lu kalau kena pak langsung ke warteg. Wah, kamu bisa aja keluar. Bisa aja lu. Sekarang lu mau yang mana? Ya ini bang nih, yang batal puasa nih sama Sama ini nih, bogem bogem kue. kue. Enak. Gue lipat dulu. Oh, lipat dulu, lipat dulu. Iya. Eh, duitnya mana duitnya? Oh, ini bang. Eh, Oke, bang. Ini bang, duitnya, bang. Oke, makasih banyak ya. Ya bang ya. Yuk, sukses, semoga menang ya. Iya bang. Eh, Alhamdulillah, jadi lebaran gue. Laku gue. Oh iya. Bos. Ini bos tuker aja bos. Kita habis beli nih. Ini pecut kalau kena bikin batal puasa. Iya. Tuh, kasih tahu pecut apaan? Ini bogem naga, Bos. Bukan bogem naga itu. Bogem kue. Iya, Bu. Itu bogem kue, Bos. Belum makan. Berantakan deh jadi nggak fokus deh jadinya. Ayo bos, kita harus balikin, harus menang kita bos sekarang nih. Ayo bos, balikin bos. Sono kali deh. Iya, ayo, ayo. Bahaya ya. Bahaya banget. Bos, bener kan bos? Bapak TP menang. Orang kita udah latihan 3 hari berturut-turut. Tentang banget. Santai aja bos. Santai. Bos, lu nggak inget tuh dia? Betapa 7 hari 7 malam. Di WC lagi. WC lagi tuh. Makanya mukanya jadi gitu. Bos tenang aja bos. Bos tenang aja. Ada musuhnya lo. Ini dia, ini. Anjing. Astagfirullahaladzim. Duh, susah banget ya jualan sarung ya sekarang. Udah 5 hari ini kagak laku. Gak pada kagak sholat tapi ya. Giliran sweater, giliran celana, pada dibeli. Udah gitu celana yang belum robek dirobekin. Celana yang udah robek lu jahit. Aduh gimana panjul banget emang anak zaman sekarang. Capek juga ya. Tidur lu dah. Kalian ntar ada yang beli. Beli, bang. Wait, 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 bang, bang, santai bang. Buset dah lu. Gebrak-gebrak ngapain lu? Pengen beli gua. Sarung. Buset, lu mau beli ngagetin. Mau beli apa? Sarung. Beli sarung bang. Iyalah orang gua jualan sarung lu pakai nanya. Ini gajah nungging nggak ada bang? Kagak ada gajah kelepek. Gajah kelepek lo mau gajah kelepek. Ini Celeng gajah. sarungnya versi versi apa aja nih bang? Nih dari ini nih. Daerah-daerah ini asli lokal ini. Jangan cuma brand luar aja yang lo kenal. Kalau ini, Bang? Sama nih kita jual Sama nih. lokal semua, tapi kualitas udah kalah. Merek-mereknya banyak. Kuat nih bang. Merek-mereknya banyak itu. Kenceng juga nih bang. Kencang nih apa namanya? Ini tebel banget ya bang. Tebal deh. Kalau bawa ke puncak enak ya? Enak nih, anget loh kalau pakai ini mah. Wah, sabi kali ya begitu ya. Nih, kalau yang ini bukan yang bekas ya, ini baru juga. Cuman nih lebih limited edition yang pakai tempat. Kalau yang kayak gini nih. Ah, yang ada tempatnya limited. Lo mau yang sarung merek apaan? Ada merek capung. Ada semut mandi. Sama apa nih? Ini merek kepompong baru lahir. Merek kumbang saldo nggak ada bang? Belum keluar deh. Keluar ya. Kalau sarung bikin rajin sholat ada nggak bang? Nah itu mah tergantung diri lo kalau rajin sholat mah. Mana bisa dari sarungnya. Yaudah jadi beli yang mana lo? Mana? Lu yang mana? Ya, gue beli yang ini aja. Gue juga. Gitu. Yang udah nih. Nah gue ini nih. Ya kecil oh, ya pas sih bang. Ya pas ini. Tapi ukurannya Beli tiga doang. Beli tiga. Beli empat bang. Beli empat. Beli juga dah. Yang ini. Ini kayak ukurannya sama nih sama abang nih. Yang Lu- ukuran apa? Emang gue capek kan lu bertiga doang. Buat temen. Temen bang. Nih, cobain dulu nih makanya. Enggak, buat temen gue nih bang, makanya dicobain dulu pas dia sama lu. Oh emang segede gue Sama kayak ukuran abang. Iya. Pasin dulu nih bang.